Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Preparasyon pour seremoni linogirasyon sizyenm Prezidan Larepiblik, ki pou fer sa Dimans, pe al byen. Pour komemor Lazournen Mondyal pour Lenerzi ki tonm le 22 Oktob, PUC in organiz en lafwar kot Camion Hall. Lafoli Lanmod, en aktivite anyel pour Festival Kreol kot plizyer stilis i demontre zot talan dan lanmod, in fer Sanmdi. Nou pas lo bann detay. Seremoni linogirasyon sizyenm Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, pou fer lo Stad Linite sa Dimans, le 26 Oktob, apartir 6 er diswar. Se Chairman Komite responsab pour sa levennman, Dokter Marvin Fanny, ki'n dir sa dan en antretyen avek medya bomaten, letan i ti pe koz lo bann preparasyon pour sa levennman. Se lo track Stad Linite, devan Grandstand, ki Prezidan Elekte, Dokter Patrick Herminie, pou pret serman konman sizyenm Prezidan Sesel. Sa seremoni ki pou konmans 6 er diswar i ekspekte pran anviron 1 erdtan. Nou anvizaze konmanse 6 er diswar e nou ekspekte piblik pour fini pran zot plas by 5 er. E dan sa seremoni, nou pou annan moman refleksyon, nou pou annan sanson patriyotik. E sa bout pli enportan se sermantasyon sizyenm Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie. E sa i en levennman nasyonal, i pa en levennman politik, so i en levennman kot nou pe regroup lepep Seselwa, menm bann ki pa'n vot pour Prezidan Patrick Herminie, tou dimoun i ganny envite e nou pe dir ek dimoun, sanz byen. Pa bezwen vin dan okenn lanblenm politik, akoz sa i nou moman pour nou kapab annan sa linite, reinifye sa pep, akoz nou bezwen travay pour byennet e benefis pei. E se pour sa rezon ki, pour la premyer fwa, en prezidan pou ganny sermante dan en stad, akoz Prezidan Dokter Patrick Herminie in mansyonnen pour dir li en prezidan pour tou Seselwa, e i pe ankouraz tou Seselwa pour vini, e nou'n rod nou en landrwa ase gran pour nou donn lamazorite sans Seselwa eksperyans sa levennman istorik. Apre ki seremoni sermantasyon sizyenm Prezidan i terminen, pou annan en spektak mizikal ki pou fer an deor stad, e sa pou ale ziska ver minwi. Enn parmi bann antite ki Dokter Fanny i dir zot pe travay avek, se SPTC, ki pou transport dimoun kot stad e osi retourn avek zot dan zot distrik respektif apre sa levennman. Nou'n annan en diskisyon avek SPTC e nou'n agree ki bis pou gratwit pour sa zour e i pou pran dimoun dan tou distrik e i pou anmenn zot direk isi Stad Linite e apre retourn ek zot apre levennman. Parey nou'n dir, nou anvi ki tou dimoun i asize by 5 er. So mon prezimen ki i ava konmans anmenn dimoun a serten ler apropriye ki zot kapab ariv isi 5 er. Piblik pou asiz lo tou graden, eksepte kot ki nou dir grandstand. Sa i pour bann VVIP, bann dimoun ki'n ganny envite. Lenvitasyon li menm li, i en lenvitasyon ouver. So dimoun i kapab ranpli partou, lezot landrwa. E stad ti annan en morso ki ti'n andomaze, in fini repare, savedir stadium antye i ouver pour lepep Seselwa kapab vini pour vin en witness sa levennman. Nou'n osi tande konmkwa ki Lendi pou en konze piblik, eski ou kapab konfirmen sa? Prezidan Dokter Patrick Herminie i annan lentansyon pour deklar Lendi le 27 en konze piblik. E so sa pou leka. So i pou fer li apre ki li in vin sermante konman Prezidan, be selman nou le koz lo la boner pour ed lepep prepar zot, espesyalman lakominote biznes, pour zot prepar zot pour en zour konze piblik. Lezot antite ki pe travay avek Komite Inogirasyon sizyenm Prezidan Larepiblik pour asire ki sa levennman i en sikse, i Departman Zafer Etranzer, State House ek lapolis pour nonm enn de. Lapolis i en lot antite ki pe travay ansanm avek Komite Inogirasyon sizyenm Prezidan Larepiblik Pour asire ki sa levennman i deroul dan lord ek lape, Sef Sirentandan James Tirant in fer resorti ki sa levennman i enn ki nasyonal, alors pou annan prezans lapolis kot Stad Linite Dimans pandan seremoni inogirasyon Prezidan elekte Dokter Patrick Herminie. Bann zofisye lapolis pou pe ede pour diriz bann transpor kot bann diferan parking e osi asire ki tou keksoz i deroul byen. Alor lapolis li i pou la pour asiste, pour i annan bann sirkonstans kot bann lokasyon, kot pou la statik, pour endik piblik ki annan pour fer, i fer sir ki tou keksoz i deroul byen. E prensipalman nou annan parking i enn, kot zot pou ganny detaye kote pou al park. Nou pe fer mannyer pour nou maximize tou bann parking spaces ki annan dan compound Stad Linite. E lerla, bann dimoun ki pou annan pas envite, zot pou servi baro ki mont anler kot swimming pool. E lezot manm piblik, zot pou servi anba kot sa baro normal kot tou bann transpor i abitye antre. E nou annan parking lot kote Montree Drive, anndan dan Palais des Sports, dan sa greenery area akote Dojo. Apre devan kot Stad Linite i pou bann VIP, VVIP ek VIP, e menm akote ek Stad Linite. An tou le ka, nou ve dir ki nou pou maximize tou bann area kot nou kapab met transpor pour fer sir ki transpor i ganny park byen normal, e nou annan zofisye ki pou la avek bann, dan bann parking areas ki pou safeguard bann transpor. Vi ki nou ti a kontan sa levennman nasyonal i deroul byen dan lord ek lape, e i en levennman ki pou Sesel antye, nou demann bann piblik pour meprize vin avek okenn lalkol, e pa vin okenn anba lenfliyans, e lapolis pou la. Si nou annan bann lobzervasyon ki nou fer, nou kapab deal avek sa manm piblik. E nou fer sir ki petet nou pa vin dan okenn triko politik. Sa i en levennman nasyonal e nou ti a kontan tou dimoun i enjoy. E nou demann piblik pour vini an gran nonm, vin enjoy zot lekor. Apre sa, letan aktivite pou fini, i pou annan en show ki pou ale ziska dan bann minwi. E de la nou la pour nou asiste zot dan lord ek lape. E nou demann zot pour zot korpore avek tou bann konsiny ki lapolis i donnen. En garson 22 an in ganny admit dan unit swen entansif Lopital Sesel. Son kondisyon in ganny dekrir konman kritik me stab. Sa i swiv en aksidan ki'n arive yer swar kot sa garson ti ganny tape avek en transpor dan zanmirant Larantre Souvenir La Misère. Dapre kominike lapolis, sa transpor ti al rann lapel anba semen. Lapolis pe fer son lanket swivan sa aksidan. Dan en lot kominike, lapolis in enformen ki bomaten, Lazans Servis Tenny Dife avek Sovtaz ti bezwen entervenir pour tir en dimoun ki ti'n pri dan en pick-up ki ti'n savire Lilo Glacis. E swivan sa, plizyer aksidan larout ki pe arive resaman, nou ti koz avek Sef Sirentandan Lapolis James Tirant. Nou demann dimoun pour obzerv byen bann regilasyon trafik, sirtou bann dimoun ki petet pe drive anba lenfliyans lalkol, pour meprize fer sa, akoz zot pe menm met zot lavi an risk, e lavi zot fanmir, si annan dimoun avek zot, menm zot zanmi, e nou le ki zot obzerv sa, akoz mon krwar tarif ki'n arive i montre ou en pe alarman, e nou bezwen ganny zot sipor konman bann drayver, bann motoris lo sa laliny. Depi bomaten, lapolis in resevwar de fo rapor dife dan lakaz. Dan en kominike, lapolis i dir ki apre verifikasyon par bann zofisye lapolis e Lazans Servis Tenny Dife avek Sovtaz, in konfirmen ki pa ti annan okenn dife. Lapolis pe fer rapel manm piblik ki pour zot rapel ki fer fo rapor oubyen donn fo lenformasyon avek en zofisye lapolis i en lofans grav anba lalwa ki kapab anmenn prosekisyon devan lakour. Sa kalite konportman i gaspiy resours Leta, enkli bann personnel, transpor e lekipman sekour, e ki kapab osi retard bann lazans sekour pour ariv kot bann vre lensidan kot lavi e propriyete i vreman an danze. Pour sansibiliz dimoun, sirtou etidyan, lo diferan size relye avek lenerzi, tel ki lenportans lenerzi renouvlab, PUC in organiz en lafwar, sa lafwar ki ti fer kot Camion Hall, ti osi pour komemor Lazournen Mondyal pour Lenerzi ki tonm le 22 Oktob. PUC in osi pran sa loportinite pour montre diferan loportinite karyer ki annan kot, ki zot annan pour ofer. Pour sey aprann ki mannyer en travayer PUC i mont poto, pour vwar ki i annan bann nivo ekspertiz ki i vin avek e ki i pa en louvraz fasil. Sa i parmi bann aktivite dan en lafwar sansibilizasyon ki PUC in organize pour manm piblik, sirtou etidyan, pour montre zot bann diferan louvraz kot sa korporasyon. Dimoun in osi kapab vwar bann lekipman ki PUC i servi e demann kestyon lo travay sa lorganizasyon. Ti annan bann solar panels, mon war, pour save energy, epi ti annan bann HR in introduce son lekor ek mwan. Zot in dir mwan en pe zot louvraz, ki zot fer. Apre mon war konmsi en pe enteresan, mannyer zot annan lo pole, konmsi mannyer ou kapab mont lo en bout pye dibwa, en device. Nou koz bokou fwa lo bann proze ki nou antreprann kot PUC, sirtou konsernan elektrisite. Nou annan osi bann diferan kab ki, par egzanp, ler nou dir i annan kab ki'n kase ouswa kab ki'n ganny andomaze. Isi nou kapab trouve bann diferan sample kab, diferan kalite kab ki ganny servi lo kote elektrisite. Nou koz en pe lo nou bann proze, par egzanp, proze 33 kV South Mahé, li en proze kab underground. E ozordi nou annan bann simulations ki montre en pti pe ki mannyer sa proze i marse li menm li, e benefis ki nou anmennen avek pour lasosyete. Se Minis pour Lagrikiltir, Lanvironnman ek Sanzman Klima, Flavien Joubert, ki ti ofisyelman ouver sa lafwar avek manm piblik. Dan son diskour, in koz lo progre Sesel ziska prezan dan domenn lenerzi renouvlab. Through our national energy transition efforts, we are expanding renewable energy deployment from solar PV systems on rooftops and public buildings to battery storage solutions and innovative grid management systems. These initiatives are moving us closer to our national target of achieving 15% renewable in our mix by 2030, that's 5 years from now, and beyond that to our long-term vision of net zero emissions. These initiatives should also help our country ensure long-term price stability, a key concern of our citizens. But technology alone will not deliver our goals. Achieving energy sustainability demands the collective effort of government, the private sector, communities, and citizens alike. It requires that we change the way we think about energy, not as something infinite and cheap, but as a precious resource to be used efficiently and responsibly. Sa lafwar i osi pour fer tou dimoun rapel rol vital ki lenerzi i zwe dan nou lavi toulezour, lenportans lenerzi renouvlab e fason inovativ pour konserv lenerzi. Advanced Technical Services, en lakonpannyen ki enstal lekipman soler kot zot servi lenerzi soley pour prodwi elektrisite, ti osi la pour exhibit ki zot fer e diferan lekipman ki osi servi lenerzi soley. Par egzanp, nou annan bann aircon la, nou annan aircon solar, ki nou servi batri avek lenerzi soley pour nou power li, ok, fer konmsi ou napa kouran PUC ki drive se ou, or kouran i koupe, ou still kapab ganny ou aircon marse, ou still kapab ganny ou lafreser dan ou lakaz, ou kapab prodwi elektrisite avek solar, nou enstal bann pano soler ki ou war la, bann pano soler ki ou war la, nou enstal lo ou tol, tou depan lo ki groser ou bill i ete, or ou konsonmasyon i ete. Epi ki nou prodwi an plis, ou pous kot PUC. So, partaz ek zot, at the end of the month, zot kapab fer kalkilasyon lo bill, ki donn en reduction lo bill ki pou kapab ed ou pour fer good saving lo elektrisite at the end of the month. Responsab kominikasyon kot PUC, Brigitte Payet, i dir ki sa aktivite i form parti plizyer lezot aktivite PUC pe fer pour Lazournen Mondyal pour Lenerzi. E pour Lazournen Lenerzi ozordi, Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lenerzi, Flavien Joubert, in anvoy en mesaz pour komemor sa lazournen. Dan son mesaz, Minis Joubert in fer resorti ki sa lazournen i fer nou rapel sa responsabilite global ki nou partaze pour asire ki lenerzi i aksesib, fyab e soutenab pour tou, anmenmtan ki nou redwir emisyon karbonn e protez lanvironnman pour en zenerasyon a lavenir. Minis Joubert i dir la ki nou pe komemor Lazournen Lenerzi 2025, Annou pran en moman pour reflesir lo rol ki lenerzi i zwe dan nou lavi toulezour e kwa ki sakenn de nou i kapab fer pour en lavenir pli dirab. Sa i swa ler nou konserv elektrisite dan lakour par swazir bann lekipman ki pli efikas, oubyen siport bann linisyativ lenerzi prop kot tou pti aksyon i konte. Nou pas lo bann size Festival Kreol. Sekreter Zeneral Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz e Lar, David André, pe ankouraz piblik pour partisip dan bann aktivite Festival Kreol ki pou fer sa wikenn. Lamazorite pour bann aktivite popiler e zot pour bann aktivite prensipal pour sa 40yenm edisyon Festival Kreol. Msye André ti pe koz pandan en konferans lapres ki komite organizater sa festival in fer kot Sant Konferans Enternasyonal bomaten pour fer en bilan bann aktivite sa festival ki ti demare ofisyelman Zedi pase. Msye André i dir ki sa i letan sak lannen kot konman en nasyon nou pran konsyans nou lidantite kreol e osi selebre nou lafyerte kreol. Envite distenge sa lannen se Madanm Huguette Bello, Prezidan Konsey Rezyonal La Réunion, ki pou antre dan pei avan lafen sa semenn. Msye André ti osi koz lo en nouvo aktivite apele Kreol Klasik, aktivite peye ki tiket i kout 1000 roupi e pou fer Eden Island. E atraver Festival Kreol, nou kapab montre lemonn ki nou pe fer, non selman pour selebre nou lidantite, me ki kontribisyon pozitif nou pe fer pour anmenn tolerans, lape, respe e partaz bann bon valer avek lemonn antye. Menm si nou pti, mon krwar nou mesaz i enn ki tre, tre for, tre pwisan, e ki mon ti a kontan ki lemonn antye i pran legzanp lo Sesel, e ki nou, konman Seselwa, konman Kreol Seselwa, nou kontinyen avek sa menm lespri pour nou fer avanse non selman nou kiltir, me fer en kontribisyon enportan pour anmenn lape, respe e tolerans dan lemonn. Sa ki enportan, se, mon krwar tou dimoun lo nou komite in fer en zefor spesyal pour fer sa festival vin enn ki annan sibstans. Fodre pa nou bliye, nou, lo nou komite, dan nou lenstiti, nou krwar dan kalite, olye dan zis fer en kantite keksoz, me selman ki napa sibstans. Bon, premyerman, bann aktivite ki nou'n fer, nou'n fer sir ki i bann keksoz enportan, ki annan sibstans, e osi fer an sort ki tou dimoun dan Sesel i santi zot annan sa sans apartenans. E sa nou ki bezwen inisye sa. Akoz fodre pa nou fer en festival ki dimoun i santi pour dir zis komite festival ki pe fer aktivite, lezot dimoun i zis bann dimoun pasiv, zot regarde oubyen, ou konnen, nou le ki tou dimoun i partisipe. E sa, mon krwar, i en keksoz ki enportan, ki depi en pe letan nou pe fer li, e sa lannen osi, konman 40 an, nou pe selebre 40 an Festival Kreol, mon krwar, mon kapab dir avek konviksyon ki tou dimoun Sesel i santi li par Festival Kreol. E bann aktivite ki nou pe fer, mon krwar, bann aktivite ki pou anmenn bokou lazwa, bokou lafyerte pour nou pei, e mon swete ki nou ava kontinyen konstri lo la, e ki lannen prosenn e bann lannen ki vini, i ava ankor bokou pli enportan, pli zoli, me selman pa bliye osi i annan bann kou ki al avek sa bann zafer. So, nou bezwen fer sir bann aktivite ki nou fer i selon nou lanvlop, nou pers ki nou annan, nou pa kapab fer bann ekstravagan ki nou pa kapab epi pa fer. Ben, ziska mentnan, bann aktivite ki nou'n konmans fer, i pe al tre byen. E, bon, par egzanp, pour kou-danvwa, Zedi, ti annan louvertir legzibisyon, e bann piblik in vini, regata, pa bliye regata sa lannen osi in form parti en eleman ki, si ou le, in tonm dan Festival Kreol. E ziska mentnan, tou bann dimoun pe partisipe byen e nou pe ganny bann komanter tre pozitif e mon kontan ki tou bann aktivite in pas byen e pe kontinyen pas byen. Mon swete ki i kontinyen dan sa menm lanbyans, dan sa menm lespri. Sa Zedi la, le 23 Oktob, 7 er diswar, kot restoran Auchan, Eden Island, pou annan en sware spesyal ki nou, nou'n termin, anfen, nou'n apel li Kreol Klasik. E sa sware pou en sware dinatwar, kot lanmizik kreol pou ganny enterprete par en group Seselwa, group Métis, avek en stil en pe pli klasik, en pe pli jazz, pou montre en pti pe levolisyon ki bann mizisyen pe fer pou devlop nou lanmizik kreol, pou donn li en nouvo dimansyon. E mon espere sa i ava kontinyen, ki lannen prosenn nou kapab ganny lezot artis aletranze osi ki kapab partisip avek nou. Kordinater diferan gran aktivite Festival Kreol, parey kolok, lakadans, karnaval, Vilaz Kreol, salon lengwistik e lezot ankor, ti osi donn en avangou sa bann aktivite. Sa i enkli serten aktivite tradisyonnel ki la sak lannen ek lezot ki'n sorti e apre retournen lo progranm, serten anba nouvo non. Aktivite Dimans Kreol bor lanmer pou aprezan fer Sanmdi le 1 Novanm, Grand Anse, Mahé. Festival Kreol li menm i en kreasyon en kolok, en. I rezolisyon enn sa bann premye kolok ki ti fer dan bann lannen 80. Pandan de trwa lannen, pa toultan ki nou'n annan kolok dan festival. Donk, mon mazinen se sa rezon ki komite lorganizasyon festival in deside pour 40yenm laniverser, nou pou bezwen annan en kolok. Selebrasyon 40 an nou kiltir, nou pa vreman pe apel li en louvertir, vi ki Festival Kreol in deza konmans, son bann aktivite in deza konmanse, me senpleman 40 an apre. Sa spektak pou ganny fer dan zalantour Lorloz, pour la senp rezon ki parey in ganny mansyonnen avan, se Victoria i kapital lemonn kreolofonn, alors pourkwa pa retourn dan nou kapital pour fer sa en selebrasyon. I en spektak ki pou kouver en pti pe preski tou laspe nou kiltir, depi petet kot ti annan lavalas, nou pou osi annan, vi ki lenstiti nou moto i gardyen nou leritaz, pou annan bokou partisipasyon bann zenn. Nou ekspekte nou annan apepre 150 partisipan ki pou partisip avek nou Vandredi pour sa enn spektak. Alafen sa spektak nou pou kapab vwar en vilaz ki'n ganny kree. Nou Vilaz Kreol pou baze dan ex playground ki vizavi avek ICCS, e li tou pou konmans 11 er bomaten e pou ale ziska le 31 Oktob. Dan sa vilaz, tou le swar pou annan bann entertainments, e zot pou kapab desann vin apresye nou bann group lokal ki pou pe perform, ensi byen ki nou bann delegasyon enternasyonal ki pou pe rantre dan pei pou partisip avek nou dan sa enn edisyon. Karnaval Kreol, ki pe ranplas Laserenad e ki pandan en bon pe lannen nou pa'n fer. E la, pour 40 an, nou'n deside reanmenn li. Nou annan 33 partisipan. E sa i enkli bann manrmay lekol, i enkli bann lakonpannyen prive, e osi bann kominote, ki nou dir local government, ki pe partisipe. E ziska prezan, nou annan nou trwa pei enternasyonal ki pou partisipe. Avan lannen 2000, Lakadans ti vin pli gro platform Losean Endyen. Tou dimoun ti pe look forward pour vin dan spektak Lakadans. Apre nou pa'n fer li, nou'n arete, nou pa'n fer li pour omwen 20 an. E pour Festival Kreol sa lannen, 40yenm laniverser, nou'n dir la ki nou'n enstal lanmizik, akoz enn bann rezon ki nou ti'n aret fer li, se ki pour en bon pe lannen nou ti napa en stad lanmizik pour nou kapab fer en platform sa groser. En salon lengwistik ek savwar kiltirel. Ki vedir, pour nou sa, i annan plizyer lobzektif. Enn parmi se i pou en moman pour nou evalye pandan 10 an ki nou pe fonksyonnen anba Lakademi Kreol, avan ti Lenstiti Kreol, pour nou kapab vwar vreman ki lenpak nou travay i annan, in fer dan bann minister, dan bann lorganizasyon, e avek bann prive enterese. Bann minister pou vin fer zot marketing, zot pou vin vann zot prodwi ek zot servis avek piblik. Sel kondisyon ki nou'n met lo zot, fodre tou i pas an Kreol Seselwa. E zot bann aktivite ki zot pou mete dan sa stall, zot pou enkli tou laz, tou zenerasyon, depi zanfan ziska trwazyenm az. Reprezantan lapolis, Lenspekter Denise Sauzier, ti koz lo serten semen dan lavil ki'n konmans fermen pandan serten ler apartir ozordi pour repetisyon serten aktivite. Zot pou osi fermen ler sa bann gran levennman pou deroule wikenn. I annan ki bann rehearsal ki pe al fer konmansman ozordi le 21, merkredi le 22 avek zedi le 23. Sa rehearsal pou konmans 6h30 ziska 8h diswar. Semen ki pou fermen, i pou ferm kot Independence Avenue avek Clock Tower. E nou demann tou dimoun ki pe vini, pou vini, si zot annan en landrwa park, zot desann, zot vin park byen boner, pour zot mazinen ki annan sa bann semen ki pou fermen dan sa bann ler. Konmansman ozordi ziska zedi le 23. Epi vandredi, pandan sa lot louvertir ki pou fer, i konmans 6h30 diswar. I annan bann parking, annan sa de parking kot gymnasium avek sa lot parking la akote, sa i pou ganny fermen. Epi i annan sa bann semen ki pou ganny fermen ankor. I annan Rue de la Procession, Clock Tower avek Independence Avenue. Epi i annan parking, zot kapab al park kot Inter Island Quay, IDC, zot kapab ale al park laba. Epi si i annan parking dan lavil, zot kapab park, me selman apard sa bann ki mon'n mansyonnen. Epi konmansman sanmdi, sanmdi pandan sa karnival, semen pou ganny fermen kot Rue de la Procession. I pou konmans ferm kot Bois de Rose avan, Rue de la Procession, Clock Tower, Independence Avenue, epi pou annan Latanier Road, tou sa bann semen pou fermen. Zot kapab al park kot IDC car park, Inter Island Quay laba pou annan parking. Epi kot Marine Charter pou annan parking laba. Me selman mon demann dimoun pou desann ase boner pour zot kapab ganny sa bann parking, pour zot kapab byen park. E touzour konsernan Festival Kreol, komite organizater in dir ki i annan en delegasyon Digwa ki pe vin Mahé pour partisip dan selebrasyon 40yenm nou kiltir sa Vandredi. E konsernan Praslin, komite i dir ki zot ankor pe finaliz zot bann aktivite. Lafoli Lanmod ki avan ti apel Fon Lanmal i parmi bann manifestasyon pour selebre kiltir Kreol. Sa levennman i enn ki demontre travay bann stilis e ki mannyer zot kapab enkorpor kiltir Kreol dan zot konsep. Ti en sware ranpli avek kouler, lanmizik, kreativite ek inovasyon. Annou remersye Bondye, nou Sesel e nou lesyel, pou beni nou lavi, pou viv dan lanmour. Nou kreolite i ganny selebre dan divers fason. Lafoli Lanmod, ki bokou i konn li konman Fon Lanmal, i enn parmi plizyer manifestasyon nou kreolite. Sak koleksyon ki'n prezante i rakont en zistwar nou pei ouswa nou kiltir. Emmanuel Doffé, Sef Egzekitif Lazans Kreativ Sesel, i dir ki sa aktivite i en selebrasyon kouler kreol. Nou pe ekspekte en selebrasyon bann designer Seselwa, en selebrasyon kouler kreol, e nou pe osi selebre lakonplisman serten nou bann designers ki petet in retire and what, e sa. So, nou pou annan en sware tre kolore, en sware plen sirpriz, akoz i annan tout varyete laz, depi zenn konman bann pli aze. E nou pe ekspekte annan bann dimoun enternasyonal osi ki pe partisipe? Annan en designer enternasyonal ki pe partisipe. So, an gro, nou, ziska prezan, nou satisfe avek preparasyon, avek lakey ki nou'n gannyen avek Canopy, ki mon ti a kontan remersye zot, avek sponsorship ki nou'n gannyen avek Banque Française. So, nou ekspekte en sware enpekab. Vanessa Sangwa Perrine, meyer stilis dan kategori profesyonnel, i eksplik nou son lenspirasyon par deryer son koleksyon. Mon koleksyon i annan en tit Mare. Mon'n servi bann diferan kouler lanmer. Apre mon'n servi tie-dye, kot mon'n transform latwal silk antyerman, kot mon'n dye pour fer bann prints lo la. So pour sa, i also demontre en pti gin ki mannyer we come from diferan pei, me selman ansanm, this is kwa ki fer nou zoli. Apre, sa ki fer nou Kreol, which nou ti'n kapab ne, Bondye ti'n kapab fer nou ne dan any pei other than Sesel. Me selman nou beni pour nou ne isi. So, this is something ki mon pe cherish dan mon koleksyon. E lo kote kategori zenn stilis ki fek pran sa profesyon, meyer i Natasha Cauchon. Avek bokou lemosyon, i dir nou ki pa'n ekspekte e i kontan ki'n ganny sa pri. Koleksyon i about nou kiltir en pti git, kot mon'n servi bred pti fey avek bred fey mayok. Apre mon'n fer sandai teknik, yeah. E petet i ou premye fwa ki ou partisipe, ou'n deza partisipe oparavan? Non, avan mon ti partisip dan 2023, mon ti partisipe as en group avek bann lezot zenn. Apre mon'n fer Fashion Week, kot mon ti ganny premye pri. Apre la, sa enn. Denise Rose, enn parmi bann manm ziri, i dir ki i pa ti fasil pour swazir le meyer, me alafen se pwen ki'n determin ganyan. Ozordi swar, bann prezantasyon par bann stilis ti vreman enpresyonan. Sirtou lo bann stilis amater, bann young designers. Mon war en fitir briyan pour zot, devan zot, en, si zot kontinyen lo sa laliny. E pour nou zizman, ti en pti pe challenging, sirtou dan kategori profesyonnel, en, ant de stilis. Mon krwar zot tou dimoun i kapab konnen ant sa de stilis. Me finalman, nou'n bezwen in come down to pwen, sa ki'n ganny plis pwen. So, nou'n ale, me selman tou le trwa prezantasyon was very creative. Ti anliny avek zot zistwar. E parey dan pre-judging, zot in eksplik nou kwa ki'n enspir zot pour kree sa koleksyon. E pour nou, in ed nou en pe dan nou parkour, letan nou'n war, finalman nou'n war lo mannken, ou konpran? So, that was en pti pe nou metod ki nou trwa ziz nou'n servi pour nou kapab ziz sa konpetisyon la. Dan sa defile lanmod, se MCB ki enn parmi bann sponsor prensipal, e Elaine Derjacques, responsab marketing MCB, i dir ki Lafoli Lanmod i enn parmi bann aktivite ki zot in siport plis sa bann dernyen lannen. MCB in toultan siport Fon Lanmal, which konmela nou dir li konman Lafoli Lanmod, en pe lannen, in parmi enn nou bann aktivite ki nou'n debout avek byen for. E sa lannen nou'n partisip dan bokou aktivite Festival Kreol. Sa enn ki la i nou trwazyenm, nou premye ti rakontaz. Apre nou dan Hands of Heritage Art Exhibition. Apre la nou dan Lafoli Lanmod. E lo nou menm nou pou dan Vilaz Kreol, kot nou pou koz en pe lo nou bann housing loan and green loan. Festival Kreol i part of nou kiltir, i reprezant bokou bann valer kreolite, promosyon nou langaz e tousala. E sa i en rezon akoz anba nou Success Beyond Numbers, nou vreman debout for akote Festival Kreol. E petet en pti pe lo sa enn Lafoli Lanmod la, swa petet ki bann main keksoz ki MCB pe sponsor? Nou pe sponsor young designers, apre professional designers. So young designers, nou pe sponsor first prize avek first prize pour professional, apre trofe. Sa aktivite ti fer kot lotel Canopy. Mon dir ou mersi bokou pour swiv.